Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эрне тишкерӗвне ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнчен пуҫлатпӑр. Кӗҫнерникун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче правительствӑн пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Республика бюджечӗ еплерех пурнӑҫланни, патшалӑх пурлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курса хысна тупӑшне ӳстересси, халӑха пурӑнмалли хӑтлӑ майсемпе, ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси ҫак тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫленӗ те министрсен кабинечӗ. Бюджет тупӑшӗ иртнӗ ҫул малтан палӑртнинчен 1% ытларах пулнӑ. 2015 ҫулпа танлаштарсан вара ӳсӗм 10%. Ҫакӑнта промышленноҫ предприятисен тӳпи пысӑк. Вӗсенчен 12-шӗ импорта улӑштарас енӗпе ӗҫлет. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май 2000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси те кӑштах ӳснӗ. Анчах кунта туса илнӗ тавара тепре ҫимӗҫ иличчен упрасси пӗлтерӗшлӗрех. Юлашки виҫӗ ҫулта вӑтӑра яхӑн пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрлӗ тытӑмри ҫитӗнӳсене ҫеҫ мар, ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Вӗсене татса парас тесен кӑҫал мӗн тумаллине асӑнчӗ. Пирӗн пур пӗр ҫитменлӗх вӑл ҫурт-йӗр тӑвасси кӑшт чакни вӑл пирӗн республикӑран килмест. Вӑл ҫыхӑннӑ хамӑрӑн Россия Федерацийӗнче кризис, экономика кризисӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республика ытти кӳршӗ республикӑсемпе танлаштарсассӑн ҫурт-йӗр тӑвасси лайӑхтарах-ха танлаштарсассӑн. Конечно, пире вӑл пӑшӑрхантарать, вӑл енӗпе правительство ӗҫлет, эпир те ӗҫлетпӗр строительсем. Ман шутпа вӑл вот ҫак тепӗр ҫур ҫултан ҫулталӑкӑн иккӗмӗш ҫур ҫулӗнче вӑл кӑшт ӳссе пырать тесе шутлатӑп. Мӗнпе вӑл ҫыхӑннӑ? Вӑл ҫыхӑннӑ пӗрремӗшӗ чи малтан ипотека тепӗр. Ипотека кредитне пирӗн Россия Федераци правительстви мӗнле майлаштарса ярасси. Уйрӑмах илесшӗн вот ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗсене хӑш-пӗрисене. Сӗт туса илессипе 100 гектар ҫӗр пуҫне республика хамӑрӑн Атӑл тӑрӑхӗнчи округра пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Аш-какай илессипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Пӗтӗмпе илсессӗн ял хуҫалӑхӗн продукцийӗ пӗлтӗрхинчен ӳснӗ кашни ҫул пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳссе пырать. Темле йывӑр пулсассӑн та. Вот ҫак импортозамещение тетпӗр-ха. Ҫавӑн ҫав программа ял хуҫалӑхӗнче, калас пулать, пурнӑҫланни туйӑнать. Но, паллах, тумалли ӗҫсем пит нумай ял хуҫалӑхӗнче. Кадрсемпе питӗ пысӑк маршрутпа ӗҫ нумай. Ҫавӑн пекех вот, тӗрлӗрен продукци илессине ӳстересси. Хӑмла ҫинчен паян питӗ вирлӗ калаҫу пулчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче эпир хӑмла туса илнӗ 3000 тонна ытла пулсассӑн, халь 300 тонна кӑна ытларах. Малтанхинчен 10 хут сахалрах. Ун ку ӗҫпе те правительство, Чӑваш Республикин ертӳҫи нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫал кӑна темиҫе тӗлпулу пулнӑ. Ҫавӑн пек хӑмла тӑвассине ӳстерес енӗпе программа хатӗрлерӗҫ. Вот ман шанчӑк пур, хӑмла туса илессипе те пӗр ӗлӗкхи позицине илесси, конечно, питӗ йывӑр, но ку ӗҫе тӗпрен ӳстересси ман тоже шанчӑк пур. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗ иртмелле. Унта ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа еплерех пурнӑҫа кӗнине сӳтсе явӗҫ. Халӗ ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хатӗрленет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ҫак ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи пулма суйланӑ. Ҫак эрнере вӑл Мускавра ушкӑнӑн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Пӗтӗмлетӳ докладне хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ, ӗҫ ушкӑнне сахал мар ыйтусемпе сӗнӳсем тӑратнӑ. Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем документсене пӑхса тухса программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Тӗплӗнрех Анастасия Аланкина хыпарлать. Авӑн уйӑхӗ тӗлне Раҫҫей регионӗсенче пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчи халӑха куҫарса пӗтермелле. Анчах ҫак лару-тӑру пур ҫӗрте те ӑнса пымасть. Амур облаҫӗнче, калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра 300 пин ытла тӑваткал метрта пурӑнакан ҫынсен хӑтлӑ кил-ҫуртлӑ пулмалла. Пӗтӗмпе вара ҫак программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа ҫӗршывра 13 миллион тӑваткал метр лаптӑкран 860 пин ҫынна куҫарнӑ. Паллах, пурӑнма май килмен ҫуртсене малашне те шута илӗҫ. Вӗсен йышӗ тӗплӗ юсав программи пулӑшнипе самай чакасса шанаҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫе мӗнле укҫапа пурнӑҫламалли хальлӗхе паллӑ мар. Авӑн уйӑхӗ хыҫҫӑн бюджет пулӑшӑвне ҫеҫ шанма май ҫук. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе саккун йӗркине тепӗр хут пӑхса тухмалла, палӑртрӗҫ ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче. Чӑваш Енре халӗ 1750 ҫын авариллӗ ҫуртра пурӑнать. Вӗсене ҫӗнӗпе тивӗҫтерме 750 миллион тенкӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ку пулӑшӑва чи малтан йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пама тивӗҫ. Ку тата ытти ыйтӑва ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗ анлӑ ларура тишкерсе тухӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ене тата 323 миллион тенкӗ килмелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ район тата хула ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура пӗлтерчӗ. Халӗ уйӑрнӑ укҫа-тенке тӗпрен илсен Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисене кайӗҫ. Шӑпах ҫакӑнта халӗ йывӑрлӑхсем пур. Пӗтӗмӗшле вара халӑхӑн 75 процентне ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран ку кӑшт ытларах. Михаил Игнатьев программӑна вӑхӑтра вӗҫлемелле терӗ, мӗнпур майпа усӑ курмалла, вӑл шутра хатӗр ҫурт-йӗрте хваттерсем туянмалла. Хытӑ йӑла каяшӗсене ҫӳп-ҫап полигонне илсе кайнӑшӑн тӳлекен хаксем пӗлтӗртенпе икӗ хут ҫурӑ ӳснӗ. Шупашкарпа Спутник хулари управляющи компанисем пӗр кубометр ҫӳп-ҫапшӑн халӗ 500 тенкӗ кӑларса хураҫҫӗ. Хаксене чакарма май пур-ши? Ун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Хытӑ каяшсене полигона илсе ҫитернӗшӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине ҫак сферӑра ӗҫлекен организацисем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Хальхи хаксене шута илсе Чӑваш Енри тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх службин ӗҫченӗсем тишкерӳ ирттернӗ. Тариф ӳсӗмӗ 70 процентран ытла мар, урӑхла каласан, 340 тенкӗрен пысӑк пулмалла маррине палӑртнӑ вӗсем. Ҫӳп-ҫап турттаракан компанисем 500 тенкӗ илнӗ май укҫан пӗр пайне тӗлсӗр тӑкаклаҫҫӗ. Ҫак хаках шута илсе хула ҫыннисен уйӑхсерен 65 тенкӗ ытларах тӳлемелле. 340 тенкӗ пулсан вара 30 тенкӗ пулӗччӗ. Монополипе кӗрешекен служба пӗлтернӗ тӑрӑх каяшсемпе ӗҫлекенсем пӗр харӑс пуҫ пулса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май хаксем пӗр пек. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак ӗҫ бизнесменсемшӗн темӗнле тухӑҫлӑ пулсан та халӑх интересӗсене хӳтӗлемелле пирки каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра регион операторӗпе тариф хакне ҫирӗплетмелле. Ҫул-йӗр пахалӑхне, вӗсем ҫинчи ҫитменлӗхсене сӑнаса тӑма малашне ятарлӑ видеокамерӑсем пулӑшӗҫ. Вӗсемпе усӑ курса ҫул-йӗр ӗҫченӗсене вырӑнти лару-тӑрӑва тӗплӗн хаклама пултарӗҫ. Ҫул ҫинчи ҫӗнӗлӗхпе Татьяна Раевская паллаштарать. Шупашкар-Сурская автоҫулпа кунне ҫӗршер автомашина иртсе ҫӳрет. Ҫулӑн икӗ енӗпе хунар юписем. Тимлӗреххисем вӗсенчен пӗрин ҫинче ятарлӑ видеосӑнав камери пуррине асӑрханӑ ӗнтӗ. Ҫук, автомобильсем йӗркене пӑснине шута илмест вӑл. Ятарлӑ датчикӑн тивӗҫӗ чылай анлӑрах. Ҫул-йӗр пахалӑхне, пӑр хулӑнӑшне тата ытти кӑтартусене тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Кун пек постсем халӗ республикипех вырнаҫнӑ. Вӗсенчен килекен хыпар пӗтӗмпех Чувашупрдорӑн диспетчер пунктне пырать. Кунта тӑрӑшакансем мӗнпур ҫитменлӗхсем пирки подрядчиксене пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен вара ҫулсем ҫинче йӗрке тумалла, вӑхӑтра юртан-пӑртан тасатмалла, юсав ӗҫӗсем туса ирттермелле. Ҫак эрнерен пуҫласа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӗрте пӗрремӗш маршрутлӑ виҫӗ пысӑк автобус ҫӳрет. Расписанипе транспорт министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ирсерен ҫитме йывӑрри пирки кунта пурӑнакансем час-часах ҫӑхавлаҫҫӗ. Иртнӗ эрнере вара транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов хӑй тӗрӗслеве тухнӑччӗ. Автобуссем сайра ҫӳренине, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнманнине хӑй куҫӗпе хӑй курса ӗненчӗ ун чухне. Шӑпах хушма автобуссем ярса парас ыйтӑва татса пама май пуррине каларӗ вӑл. Ҫӗрте пӗрремӗш автобус ирхине Сокол чарӑнуран тӑватӑ сехет те 54 минутра тапранать. Шупашкарти хулаҫум автовокзалӗнчен тепӗр сехетрен. Малалла пассажирсен юхӑмне кура автобуссем кашни 10-20 минутран ҫӳреҫҫӗ. Халӑх турттаракан транспорт мӗнле ҫӳренине министерство малашне те тӗрӗслесе тӑма палӑртать. Автобус ҫӗмӗрӗлнипе ҫула тухманни пулмалла мар. Вӗсене вӑхӑтра юсаса тата улӑштарса тӑмалла. Шупашкар 500 ҫул тултарнине халалланӑ паркра кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем чылай пулӗҫ. Чӑваш этнопаркне тунӑ май унӑн сӑн-сӑпачӗ йӑлтах улшӑнмалла. Кун ҫинчен Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пыракан ларура калаҫрӗҫ. Унта Дина Кустова корреспондент та пулчӗ. Шупашкар этнопаркне тӗп хулари Амазония тата Шупашкар районӗнчи Ясна комплекссем кӗреҫҫӗ. Республика кунӗ тӗлне Амазония паркра халапсен паттӑрӗсен аллейи тата фонтансем пулӗҫ. Каярах Смешарика Ленд аттракционсен хули, Тухья музей комплексӗ, аквапарк тата ресторан уҫӑлӗ. Халӗ паркра шыв упрамалли вырӑн тунӑ, ҫуран ҫӳремелли ҫулсем пур, фонтан пайӗсене хатӗрлесе хунӑ, ҫутӑ пралукӗсене карнӑ. 2018 ҫулта финансирование вӗҫленсе пымалла вара, эпир кӗтеп пӗр инвестор хӑйӗн объекчӗсене туса пӗтерессе. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме кӑҫал федераци бюджетӗнчен 200 миллион уйӑрӗҫ. Ҫитес ҫул та ҫавӑн чухлех пулӗ тесе палӑртрӗ министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин. Туристсене илӗртекен объектсене вара хысна укҫипе мар, инвесторсен нухрачӗпе тума палӑртнӑ. Ларӑва пуҫтарӑннӑ архитекторсем ҫак объектсене ҫӗкленӗ чух наци культурине, йӑли-йӗркине тата историне шута илмеллине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Этнокомплекс хуламӑра ҫӗнӗ сӑн кӗртме ҫеҫ мар, туризма аталантарма та пулӑшӗ. Республикӑри тепӗр пысӑк проект ял тӑрӑхне аталантарасси. Ял хуҫалӑхӗ тата кунти инфратытӑм пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ производство уҫакансене шыв, электроэнерги тата ҫул кирлӗ. Унта ӗҫлекенсене вара пурӑнмалли хӑтлӑ условисем. 2020-мӗш ҫул тӗлне агропромышленноҫ тытӑмӗнче 153 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Халӗ вара хресченсем хӗрсех ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, вӑрлӑх удобрени туянаҫҫӗ. Ҫуракине вӑхӑтра та пысӑк пахалӑхпа ирттересси пирки Ҫӗрпӳ районӗнче калаҫрӗҫ. Кунта республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисемпе районсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. «Авангард» пӗрлешӳ Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Малтан кунта выльӑх ӗрчетсе ӳстерессипе ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, темиҫе ҫул каялла выльӑх апатне те хӑйсем туса илме пуҫланӑ. Техникӑна ҫуракине хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Механизаторсем вӗсене тӗрӗс хӗл каҫарнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ ӳссе пынӑран техника паркне ҫуллен пуянлатаҫҫӗ. Ҫакӑ тухӑҫа ӳстерме те май парать. Пахалӑхлӑ тыр-пул туса илес тесен ҫут ҫанталӑка ҫеҫ шанмалла мар. Элитлӑ вӑрлӑх акмалла, технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республикӑри кал-кал аталанса пыракан предприятисем ҫакна хӑйсен тӗслӗхӗпе пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. 150 гектар кӗрхи акса хӑварнӑ кӗрхи культура тулӑ ӗнтӗ. И ҫавӑн пекех акасшӑн эпир тепӗр где-то тырӑсем где-то 300-350 гектар ҫинче. Ҫурхи тырӑсем та. И многолетка, однолетка тепӗр так пулать пирӗн. Пирӗн Ҫӗрсем пысӑках мар, 850 гектар ҫинче ӗҫлесе пурӑнатпӑр эпир. Мӗнле йывӑрлӑхсем сире? Ну, йывӑрлӑхсем паянхи кун ҫаплах пит йывӑрах мар. Йывӑрах мар, мӗншӗн тесен пирӗн хуҫалӑхра тата сӗтпе ӗҫлетпӗр эпир, сӗтпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кунтан те сӗтпе ӗҫлесе укҫа-тенкӗ пирӗн практически ҫитсе, хамӑра валли ҫитсе пырать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫуракине тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Республика хатӗрленсе ҫитнӗ тесен юрать. Вӑрлӑхӗсене 104% яхӑн тоже хатӗрлесе ҫитернӗ. Удобренисем те хатӗрлесе пыраҫ. Паянхи кун 48% яхӑн хатӗрленӗ удобренине. Ҫавӑн пекех горюче смазочный материалсем те пӗр ӗнтӗ. Дистопливо, бензинсем те 50% ытла илсе хатӗрлесе хунӑ. Пӗр-ик эрне хушшинче эпир эх шутланӑ тӑрӑх пӗр-ик эрнерен ӑшӑтса ярсан эпир ҫуракине тухма пултаратпӑр. Хресченсен умӗнчи тепӗр пысӑк тӗллев – усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Ял хуҫалӑх министрӗ ку енӗпе пӗлтӗр ӗҫлесе ҫитерменнине каларӗ. Кӑҫалхи тӗллев – акакан лаптӑка ӳстересси. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑл кӑҫал та малтанхи шайрах. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсем валли кӑҫал хыснаран 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Леонид Константинов подполковник, вертолет эскадрильин командирӗ Афганистан, Таджикистан, Туркменистан, Чечен ҫӗрӗнчи хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 2001 ҫулта Ингушети ҫийӗн вӗҫнӗ чухне аманнӑ пулин те вертолета лартса унти ҫынсене ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Хӑй вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Раҫҫей паттӑрне халалласа ун тӑван шкулӗнче ҫулсерен спорт турнирӗ иртет. Кӑҫал вӑл 17-мӗш хут пулчӗ. Ҫӑкалӑх ялӗнчи тӗп шкулта Раҫҫей паттӑрне сума суса волейбол турнирне ирттересси ырӑ йӑлана ҫаврӑннӑ. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут иртекен турнира чи вӑйлӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ, пӗтӗмпе сакӑр ушкӑн. Командӑсем пуҫтарма та йывӑр пулман, хутшӑнас текенсем яланах йышлӑ. Вӑйӑ пӗтӗмлетӗвӗсемпе Шупашкарти пограничниксен пӗрлӗхӗн ушкӑнне ҫитекен пулмарӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул ҫӗнтерӗве вӗҫертмеҫҫӗ вӗсем. Ку турнирта пирӗн волейбол вӑййисем анчах мар, тата ытти мероприятисем пур. Ватасемпе ирттертӗмӗр, урок имущество тетпӗр. Волейбол турнирне пуҫтарнӑ пограничниксем Ҫӑкалӑх шкулӗнче вӗренекенсене пухса ҫар пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, шкулти музее асӑнмалӑх парнесем пачӗҫ. Афган вӑрҫинче те пулса курнӑ БМПра вӑл. БМПра пулнӑ вӑл ҫак фляжка. Тата салтак салтакӑн вещмешокӗ хирӗн музее пограничный праздник ячӗнчен парнелетпӗр. Леонид Константинов паттӑрлӑхӗ ӗмӗрлӗхе халӑх асӗнче юлӗ. Ҫамрӑксене вара пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗп утма, ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма пулӑшӗ. Пӗрле вӗреннӗ чухне йывӑрлӑхсем пулсан. Леонид Сергеевич Константиновран ыйтсассӑн вӑл нихӑҫан та хирӗҫ марччӗ. Яланах пулӑшма хатӗрччӗ. Сӑмах май, 2017-мӗш ҫула Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем Раҫҫей Геройне Леонид Константинова халалланӑ. Ҫавна май кӑҫал тата та ытларах ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Каласа хӑвармалла, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хушнипе ҫак ялта кӑҫал тӑвасшӑн асфальтлӑ ҫул, шкулта ӑҫта вӗреннӗ пирӗн герой шкултан пуҫласа унӑн тӗп килӗ патне ҫити 2 километр ытла асфальтлӑ ҫул хывасшӑн. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче ҫак кунсенче Игорь Кушева аса илчӗҫ. Кунта икӗ пухура депутат пулнӑ хастар чӑваша халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Унӑн чӗри иртнӗ ҫулла тапма чарӑннӑччӗ, ҫак эрнере вӑл 52 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Депутат, общество деятелӗ, спортсмен, пулӑҫ, строитель, юратнӑ атте тата мӑшӑр. Игорь Кушевӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫак сӑнӳкерчӗксенчен яр уҫҫӑн курӑнать. Ҫар атти тӑхӑннӑ самантсенче юлташӗсемпе пуҫтарӑннӑ е ывӑлӗсемпе пушӑ вӑхӑта ирттернӗ вӑхӑтсене сӑнласа кӑтартнӑ. Пирӗн юлташ Чӑваш Республикин паллӑ патшалӑх ӗҫченӗ, бизнесра ӗҫлесе курнӑ ҫын, предприятине ертсе курнӑ ҫын, хӑйне нумай тӗрлӗ, нумай енлӗ кӑтартнӑ ҫын, пирӗн ҫывӑх юлташ, вӑл питӗ нумай енлӗ. Патшалӑх Канашӗнче вӑл бюджет комитетне ертсе пынӑ. Депутата суйланиччен вара бизнесра, республикӑри тӗрлӗ предприятире тӑрӑшнӑ. Курава уҫнӑ май ӗҫтешӗсем те, тӑванӗсем те ӗҫри ҫитӗнӗвӗсенчен ытла вӑл уҫӑ чунлӑ ҫын пулнине, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултарнине палӑртрӗҫ. Чӑвашсен паллӑ поэтне Анатолий Смолина халалласа унӑн тӑван тӑрӑхӗнче, Куславкка районӗнче ҫулсерен поэзи уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Шкул ачисемпе аслисем поэтӑн тӗрлӗ вӑхӑтри хайлавӗсене пӑхмасӑр каларӗҫ. Анатолий Смолин Куславкка районӗнче Шӑнчас ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл ҫаврӑм, кӗтрет кӗтесӗ, ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе тата ытти нумай кӗнеке авторӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Митта Ваҫлейӗ, Марфа Трубина ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шел, вӑрӑмах пулмарӗ поэт ӗмӗрӗ. Ҫапах вӑл нумай ҫырса хӑварма, чӑваш поэзине тарӑн йӗр хӑварма ӗлкӗрчӗ. Вӑл яланах хампа юнашар. Пилӗк ҫул ӗнтӗ ҫуккӑ вӑл. Уйрӑлса кайрӗ шел пулинчен пирӗнтен. Питӗ пысӑк хуйхӑ килсе ҫапрӗ пирӗн ҫемьене. Мана та, хӑйӗн ачисене те. Анчах та эпир аптӑрамарӑмӑр, хуҫӑлмарӑмӑр. Малашлӑха пӑхатпӑр. Пире паян ҫак уяв питӗ хавхалантарать. Чӑтӑмлӑх кӳрет. Ҫынсене пӑхатӑн та, уйрӑмах пӗчӗккисене, мӗнле вӑйлӑ вулаҫ, тухаҫ, ҫавсене пӑхса ларса хавхалану кӗрет. Сӑввисене Анатолий Смолин чӑвашла та, вырӑсла та ҫырнӑ. Икчӗлхелӗх чӑваш литературинче ҫӗнӗлӗх мар. Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Геннадий Айхи чӑвашла та, вырӑсла та шӑрҫаланӑ. Михаил Федоровӑн Арҫури балладине Константин Ивановӑн Нарспи поэмине куҫарса вырӑс вулаканӗсем патне ҫитернӗ вӑл. Анатолий Смолинӑн поэзийӗ хӑйне евӗрлӗ, тарӑн шухӑшлӑ, витӗмлӗ те сӑнарлӑ, ҫав вӑхӑтрах ансат та. Вӑл чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине, тӑван ҫӗре хисеплесе юратни кашни сӑвӑ йӗркинче палӑрса тӑрать. Ҫынсене савӑнма кирлӗ сумлӑ сӑмах, ан ҫырах ыр чуна таптаса. Сӑвӑна халӑха хурапа ансӑрла, пултӑрах вӑл ялан тап-таса. Юрӑ – чӗре парни. Вӑл ҫынна юратакан, хӗвел пайӑрки пек ӑшӑтакан чӗрере ҫеҫ ҫуралать. Анатолий Смолин сӑввисемпе Филипп Лукин, Петр Федоров, Юрий Кудаков, Геннадий Маркианов, Надежда Заводскова тата ытти композиторсем пысӑк туйӑмлӑ юрӑсем нумай ҫырнӑ. Анне ҫутӑ тӗнче юрри вара халӑх юрри пекех пулса кайрӗ. Аннене суйламаҫҫӗ, аттесен вӑл ырӑ. Аннене хурламаҫҫӗ, вӑл ҫуратнӑ пире. Эс аннешӗн юратнӑ, кашнине чӗререн. Ӑшӑ туйӑм варатнӑ, юрласа кӗҫсерен. Сӑвӑ конкурсӗнче палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе, сертификатсемпе, кубоксемпе чысларӗҫ. Хӑнасем Анатолий Смолинӑн тӑван Шӑнчас ялне те ҫитсе килчӗҫ. Поэт ҫуралнӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Ачаран чупса ӳснӗ урама Анатолий Смолинӑн ятне пачӗҫ. Хырӑм тутӑ пулмасан ӑс-хакӑл чулне туптама та вӑй ҫитеймӗ. Федераци Канашӗн пайташӗ Вадим Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта пулнӑ май ачасене мӗнле вӗрентнипе ҫеҫ мар, пӗлӳ ҫурчӗсенче мӗн ҫитернипе те кӑсӑкланчӗ. Шкул ачисен апатне унпа пӗрле ман ӗҫтеш Елизавета Зайцева та пахаларӗ. Вадим Николаев сенатор пуканне йышӑннӑранпа 2 ҫул та ҫитмен. Чылай ҫул ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫленӗскер паян аграрипе апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессипе тата ҫут ҫанталӑк пархатарӗпе тӗрӗс усӑ курассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерет. Шкулсенче ачасене хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ҫитереҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш шкулта ҫакна курса ӗненме май пулчӗ. 2015-мӗш ҫулта пире чаплӑ оборудовани илсе килсе пачӗҫ. Эпир ытларах хамӑр хуҫалӑхри апат-ҫимӗҫсемпе хатӗрлеме тӑрӑшатпӑр. Аш-какайӗ, пулли, чӑххи, творогӗ, сӗт-ҫу, пулӑ. Пурте ачасем валли. Тӑп сывӑ пулччӑр. Вадим Николаев вӗренекенсен тӗпчевӗсемпе те кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан центр ҫуллахи лагерьсем йӗркелет. Ҫамрӑксем ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене тишкерме 20 кунлӑх районсенчи вӑрмансене йӑлӑма тухса ҫӳреҫҫӗ. Унтан тӗпчев ӗҫӗсем ҫыраҫҫӗ. Чӑнах та ачасене шкултан, садикрен, кӗҫӗн ҫав вӗсене природӑна сыхламаллине вӗрентсе пыни, кӑтартса пыни, хӑйсен аллипе туса пыни, курса туни, вӑл ахаль юлмасть. Ахаль юлмасть вӑл ҫавсем пӗчӗкрен ӳссе пырса вӗсем чӑнах та ҫӗре, ҫанталӑка, природӑна упракан ҫынсем пулаҫ тесе питӗ шанас килет. Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ, Чӑваш Енре анне-атте ҫулталӑкӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗкӗр шкатин ҫулталӑкӗ ятсемпе иртет. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ пӗр тӗвере пулса пыни Вадим Николаев шучӗпе республика тӗрӗс ҫулпа утнине пӗлтерет. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче шкул ачисем пуйӑспа ҫур хакпа ҫӳреме пултарӗҫ. Билетсене тунтикун сутма пуҫларӗҫ те ӗнтӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 10-17 ҫулсенчи ачасем усӑ курма пултараҫҫӗ. Плацкарт тата пӗрлехи вакунсене билет кассӑран та, сайт урлӑ та туянма пулать. Аса илтеретӗп, унччен ачасем ҫур хакпа вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче ҫеҫ ҫӳреме пултаратчӗҫ. Пӗлтӗртенпе вара улшӑну кӗртнӗ. Халӗ ҫулталӑк тӑршшӗпех йӳнӗ билетсем сутаҫҫӗ. Билет туяннӑ чухне кассӑра ача паспортне е ҫуралнине ӗнентерекен хут пулмалла. Пуйӑса ларнӑ чухне билетпа пӗрле ача докуменчӗ е нотариус патӗнче ҫирӗплетнӗ копи пулмалла. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа пӗлтӗр 2 миллион ҫурӑ ача усӑ курнӑ. 10 ҫула ҫитмен ачасем те пуйӑсра ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ. 5 ҫулччен ҫул ҫӳрев пачах та тӳлевсӗр. 10 ҫулччен вара билет хакӗн 35 процентне тӳлемелле. Вӗренӳпе тавлашу лапамӗсем, спорт вӑййисем тата хаваслӑ вӑхӑт. Ҫулла пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре регионсем хушшинчи ҫамрӑксен хули форум ирттерме палӑртнӑ. «Малгород» проект кӑҫал та яшсемпе хӗрсене Атӑл лешшинчи Чатӑр хулине йыхравлать. Ҫӗртме уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен иртекен форумра 4 вӗренӳ лаптӑкӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Усламҫӑ пулас текенсем валли «Эсӗ предприниматель» текен секци ӗҫлӗ. Патшалӑх тата политика ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланакансем валли вара «Уҫӑ хула» проект ӗҫе тӑсать. Регионсемпе федераци шайӗнчи депутатсем ҫамрӑксемпе пӗрле ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫӗнӗ юхӑмсен шутӗнче масс-медиа технологийӗсен лапамӗ. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче тӑрӑшас текенсене кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне форумра волонтерсем пухӑнӗҫ. Вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес кӑмӑл пулсан ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗччен форум йӗркелӳҫисене электронлӑ ҫыру ярса пӗлтермелле. Хутшӑну тӳлевлӗ. Экологи ҫулталӑкне халалласа йӗркеленӗ «Эко-эпӗ», «Эко-эпӗр», «Эко вӑл тӗнче» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗчӗк ӳнерҫӗсемпе алӑстисем ӗҫӗсенче ҫӗре мӗнле упрамаллине кӑтартса панӑ. Пирӗн планета – пирӗн кил. Унӑн тасалӑхӗшӗн эпир яваплӑ, тесе шутлаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Эко-конкурса 700 ытла ӗҫ илсе килнӗ. Ун пӗрремӗш тапхӑрӗ Чӑваш Ен районӗсемпе хулисенче иртнӗ. Унтан чи паха ӗҫсене ӳнер музейне илсе ҫитернӗ. Кунта жюри ӗҫсене виҫӗ номинацире хак пачӗ: сӑнарлӑ искусство, ал ӗҫӗсем тата ҫут ҫанталӑк сӑнарӗ фотоконкурс. Ӗҫсем пахалӑхлӑ тата вӗсене тӗплӗ шутласа пурнӑҫлани палӑртаҫҫӗ тӳресем. Тӗрлӗ ӳсӗмри ӑстасене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Уҫӑ сывлӑш, таса шыв, пулӑх ҫӗр. Ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ иксӗлми, анчах перекетлӗ пулсан ҫеҫ. Кун пирки Шупашкарти 204-мӗш ача садне ҫӳрекенсем тата вӗсен ашшӗ-амӑшне аса илтерчӗҫ. Пӑр ирӗлнӗ май пӑс кӑларать, вӑл резина шара та хӑпартма пултарать. Ҫут ҫанталӑк вӑйӗ ку. Энерги пӑр татӑкӗнче ҫеҫ мар, пирӗн организмра та пур. Физиксем тахҫанах ҫирӗплетнӗ тӗлӗнтермӗшсене ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те куҫ илми сӑнать. Кун пек информацисене эпир шкултанах вӗреннӗ-ха ӗнтӗ. Хамӑрӑн тӑна. Ҫирӗплетмешкӗн интереслӗ пулчӗ. Квест, курав, мастер-класс, ӑмӑрту, ашшӗ-амӑшне явӑҫтарса тӗрлӗ мероприяти ирттересси 204-мӗш ача садӗнче йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Шыва, ҫутта перекетлемеллине мӗншӗн пӗчӗккисене ҫеҫ, аслисене те аса илтерес. Экологи саккунӗсене кунта вӗрентеҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ те. Ача садӗнчи ҫутӑ ламписене пурне те светодиодлипе улӑштарнӑ. Коридорсенче вара вӗсем ҫын хускалнипе ҫутӑлаҫҫӗ. Пӗр енчен ачасем тӗттӗмрен хӑрамаҫҫӗ, тепре – укҫа перекетленет. Унпа вара пӗлӗве ӳстерме теттесем туянма та е паянхи пек уявсем ирттерме те май пур. Питӗр хулинчи метрора тунтикун теракт пулчӗ. Пуйӑс сирпӗнсе 11 ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ тата виҫҫӗн йывӑр сурансене чӑтаймасӑр вилсе кайрӗҫ. 50 ҫын ытла аманчӗ. Санкт-Петербург кӗпӗрнаттӑр ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та телеграмма ячӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫурҫӗр хулари халӑхпа пӗрле хурланнине пӗлтерчӗ вӑл. Ҫывӑх ҫыннисене, ҫухатнисене чӑтӑмлӑхпа ҫирӗплӗх сунчӗ. Республика та Питӗрпе пӗрле хурланать. Эрнекун ҫынсем республика тӳремӗнчи вӑхӑтлӑх мемориал патне чӗрӗ чечек ҫыххисем илсе килчӗҫ. Республика правительстви тата хула ертӳҫисем хӑрушӑ теракта пула пуҫне хунисене асӑнса вӗсен тӑванӗсемпе пӗрле хурланине пӗлтерчӗҫ. Ку вӗсен ҫеҫ мар, пӗтӗм ҫӗршыв лӑпкӑ пурӑнма кӑмӑллакан халӑх хуйхи пулнине палӑртрӗҫ. Шӑматкун вара ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Шупашкарта «Пӗрле террора хирӗҫ» акци иртет. Ӑна Питӗр хулинчи метрора пуйӑс сирпӗтсе шар кӑтартнине сивлесе йӗркелеҫҫӗ. Акци тӗп хулари республика лапамӗнче 11 сехетре пуҫланать. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Республикӑри архивсенче ятарлӑ архив каҫӗ акци иртрӗ. Пирӗн республикӑра ку пуҫару виҫҫӗмӗш хут. Акцин тӗп тӗллевӗ хальхи вӑхӑтри архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарасси. Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ пулнӑ май мероприятие кӑҫал ҫут ҫанталӑка упрассине халалларӗҫ. Архивра шкул ачисем, студентсем тата ача пахчине ҫӳрекенсем хут историйӗпе паллашрӗҫ. Пӗрремӗш хут ҫыххисене ют ҫӗршывсенчен илсе килнӗ пулнӑ. Каярах хамӑр ҫӗршывра та ку технологие вӗренсе ҫитнӗ. Кун ҫинчен «Вӑрман пирӗн пуянлӑх» курава ертсе пыракансем каласа пачӗҫ. Хут чылай ҫул информацие упракан тата ӑна саракан пӗртен-пӗр хатӗр пулнӑ. Патшалӑх истори архивӗнче 1923 ҫултанпа документсем, кӗнекепе сӑнӳкерчӗксем, аудио-видео материалсем упранаҫҫӗ. Документсене усрама определенные условисем кирлӗ. Температура пулмалла 17-19 градус, а нӳрӗлӗх пусӑмӗ 17, 50, 55% пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн архив хранилищинче специальный прибор пур. Кашни кун архивра, архив хранилищинче ӗҫлекен сотрудниксем температура кӑтартуне, нӳрлӗх пусӑмӗн кӑтартуне кашни кун ҫырса пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен историне пӗлме килекенсене 20-мӗш ӗмӗрти хаҫатсемпе те паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ ӗмӗрте пичетленнӗ статьясем, кӗнекесем, архив докуменчӗсем те пур кунта. Унсӑр пуҫне кунта кашниех хӑй ҫемйин историне тӗпчеме, хӑш йӑхран пулнине пӗлме пултарать. Пирӗн архивра ҫыннӑн ҫурални, мӑшӑрланни, ӗнтӗ ҫак ҫут тӗнчерен кайни ҫинчен те вилни ҫинчен хутсем пурте пирӗн патӑрта упранаҫҫӗ ҫак документсем. Тата вӗсем кӑна мар, пирӗн патшалӑх мӗнле, пирӗн, пирӗн республика мӗнле аталанса пыни, эпир хамӑр республикӑра мӗн ӗҫ туса пурӑнатпӑр, ҫак документсем пурте пирӗн патӑрта упранаҫҫӗ. Ҫулне илсен 1639 ҫултан пуҫласа миллион та 200 000 ытла уже пирӗн патӑрта документсем. Документсен шучӗ кулленех хушӑнать. Вӗсене упрама кӑҫал архив хушма корпус тума пуҫлӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Раҫҫей биатлонисчӗсен пӗрлешӗвӗ 2017-2018 ҫулхи ӑмӑртусене хутшӑнма тивӗҫнӗ спортсменсен ячӗсене пӗлтерчӗ. Ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине пирӗн ентеш Татьяна Акимова та кӗнӗ. Аса илтеретпӗр, тӗнче кубокӗн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗнче 2016 ҫулхи раштав уйӑхӗнче чӑваш хӗрӗ икӗ медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫакна та палӑртмалла. Пӗрремӗш чупса тухса Татьяна Акимова иртнӗ сезонра Раҫҫей командин пухмачне пӗрремӗш медаль илсе килчӗ. Пӗтӗмпе вара ҫитес ҫулхи биатлон ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнакан Раҫҫей ушкӑнӗнче чи вӑйлӑ 16 спортсмен. Ҫӗршывӑмӑр чысне сакӑр каччӑпа сакӑр хӗр хӳтӗлеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫар хӗсметне каймалли тапхӑр пуҫланчӗ. Салтак атти тӑхӑнма ҫул ҫитнӗ ҫамрӑксем сывлӑх енчен ҫулсерен ҫирӗпленсе пыни, сӑлтавсӑрех хӗсметрен тарма хӑтланакансем чакса пыни савӑнтарать. Салтак пӑтти тутанса таврӑннӑ ҫамрӑксен тӗслӗхӗ те яшсене хӑпартлантарать. Ҫӗнтерӳ ялавӗ хаҫат Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Бакин моряк ҫинчен хыпарлать. Сывлӑх енчен ҫирӗппине шута илсех пуль мана тӳрех Инҫет Хӗвелтухӑҫ ҫар флотне ӑсатрӗҫ, аса илет аслӑ матрос. Вӑл хӗсметре тӑракан Мускав ятлӑ крейсер вӑрҫӑ-харҫӑ пыракан Сири ҫӗршывӗнче пулнине тӑванӗсем телевизорпа курнӑ. Ывӑлӑма киле таса-сывӑ илсе килме Турра ҫеҫ кӗлтума пуҫларӑмӑр, каласа кӑтартать амӑшӗ Галина Ивановна. Муркаш районӗнчи Кӗрекаҫ ял каччи Николай Бакин ҫар операцине хутшӑннӑшӑн ятарлӑ медале тивӗҫнӗ. Салтак каланӑ тӑрӑх, вӑл нимӗнле паттӑрлӑх та кӑтартман, приказа ҫеҫ туллин пурнӑҫлама тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫланӑ та. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ спутника тухнӑранпа пирӗн куракансен йышӗ кунсерен ӳсет. Халӗ эпир ҫӗршыври 10 миллиона яхӑн ҫемьене ҫитме пултаратпӑр. Чӑваш кӑларӑмӗсене курса савӑннине пирӗн ентешсем кунсерен пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Акӑ ҫак кунсенче Йӗпреҫ районӗнче Ҫӑкалӑх ялӗнче пурӑнакансем те хӑйсен шухӑшне, чунне уҫма васкарӗҫ. Ҫак Чӑваш Ен программи телевизор ҫине тухнӑранпа питӗ савӑнӑҫлӑ пулчӗ пире. Халь недавно ак спектакль пулчӗ. Питӗ кӑмӑллӑ пӑхса лартӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑма кӑтартма пуҫланӑран ҫав тери савӑнап. Яланах новоҫсене пӑхатӑп, веҫтисе пӑхап, новоҫсене пӑхатӑп, спектакле пӑхап. Виҫӗ кун концерт виҫ-тӑват кун каялла кӑна Вӑрнар районӗ кӑтартрӗ спектакль ялта. Питӗ ӑмсанса лайӑх вылянине питӗ тараватлӑ кӗтрӗм. Ансамбль Малинӑсен концерчӗ пӗр сиктерми, пӗр юрри сиктерми тӳрех пӑхрӑмӑр. Пуҫланнӑ хыҫҫӑнах ҫав тери тавтапуҫ Чӑваш Ен кӑларма пӗтӗм тӗнчипе кӑларнӑшӑн тавтапуҫ калас килет. Ҫакна хушса калам тата наци телевиденийӗ куракансем валли ятарлӑ конкурс ирттерет. Кирек кам та тӑванӗсене, республикӑра пурӑнакансене тата ытти регионта тӗпленнӗ чӑвашсене хӑй саламне яма пултарать. Ӳкернӗ видеоролика ВКонтакте тетелре наци телерадиокомпанийӗн страницине вырнаҫтармалла. Чи ӑнӑҫлисем пирӗн эфира лекӗҫ, парнесем те илме пултарӗҫ. Тен, ҫак кунсенчех салам куравӗ ӳкерсе илме те пултарӑр эсир. Май килсен пирӗн пата вӗҫтерӗр вӗсене. Эппин канмалли кунсем усӑллӑ та хаваслӑ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.